Menear de Superster is ek wat te let, hear. Fan wa bisto der yn leare? Is der ek in soaitsje? Neffens my sit er ek wolris oan de snuverij. Ah, dat sil allemaal in bytsje tafalle, net? Sille we repeteare, man? Freddy wurdt de nije sanger fan De Hûnekop. Do makkest misbrûk fan him. Ik meitsje hielendal gjin misbrûk fan him. Freddy? Sil ik dy in ried jaan? Dy moardner dy moatst earst opromme, want oars is it aanst al mei dy gebeurd, hè? No, boekemantsje, do kinst him ek wol ha! De Hûnekop stekt de brân yn 'e brân en wiget derút wat in bytsje ferstân. We binne de Hûnekop en we komme deroan, binne jimme klear foar Fryslân? Do, do hoechst hjir net mear te kommen. Hoesa? Do bist hjir al!